Búgingidey jaǵdayda barlıq sport obektlerinde shınıǵıwlar waqıtsha toqtatıldı. Biraq sportshılarımız toqtap turmastan úy sharayatında sport penen turaqlı shuǵıllanıp, aldaǵı jarıslarǵa tayarlıq kórmekte. Ózbekstan futbol associaciyası janındaǵı Qaraqalpaqstan Respublikası balalar hám jas óspirimler futbol akademiyasında karantin payıtında islenip atırǵan jumıslar mısalınan pikirimizdi dawam ettiremiz. Mámleketimizde karantin dawam etpekte. Usı qaǵıydalarǵa tolıq ámel etken halda Ózbekstan futbol associaciyası janındaǵı aymaqlıq futbol akademiyaları óz jumısın aralıqtan turıp dawam ettirmekte. Solar qatarında Qaraqalpaqstan Respublikası balalar hám jas óspirimler futbol akademiyasında da búgingi kúnde jas futbolshılardı oqıtıw, olardıń tájiriybesin arttırıw maqsetinde aralıqtan turıp sport shınıǵıwları shólkemlestirilgen. Hár kúni sportshılar trenerler kórsetpeleri tiykarında berilgen tapsırmalardı úy sharayatında orınlap, hár kúngi wazıypalar boyınsha jumıs alıp barmaqta. Mine, Qaraqalpaqstan Respublikası balalar hám jas óspirimler futbol akademiyasınıń bazasında turıppız. Usı bazamızda mına oqıp atırǵan balalarımızǵa kúndelikli shınıǵıwlardı, tapsırmaların beriwdiń jolların, mine, kórip turǵanıńızday, ózlerimizdiń trenerlerimiz kúndelikli mashǵulatların videoǵa túsirip, balalarımızǵa jiberedi hám Telegram bot kanalında so ózlerimizdiń futbol akademiyamızdıń kanalı ashılǵan. Soǵan trenerlerimiz tapsırmalardı jiberedi hám balalar bul trenerlerge qaytıp jiberedi. Qalay islep atqanın usı karantin waqtında házir aralıqtan islenip baslap atırıptı trenirovkanı. Kúndegisin sol kúndegidey baǵdarlap, balalardıń qalay islep atqanın qadaǵalap barıp atırıptı. Óz náwbetinde aytıp ótiw kerek, qáte-kemshiliklerin de balalardıń tuwrılap, trenerlerimiz sol sport formasınan shıǵıp ketpewdiń háreketinde. Qala berse, bunnan da basqa multimedia zalımız bar. Sol jerden hám teoriyalıq shınıǵıwların ótedi. Trenerler sol teoriyalıq shınıǵıwlardı balalarǵa kórsetip, aytıp, videoların jiberedi. Úyde qalıń hám sport penen turaqlı shuǵıllanıń. Búgingi kúnde futbol akademiyası jámááti tárepinen karantinnen keyingi dáwirde trenerlerdiń tájiriybesin arttırıw, sport jarıslarına futbolshılardı tayarlaw maqsetinde onlayn tárizde aymaqlıq futbol akademiyası qánigeleri menen óz-ara tájiriybe almasıw jumısları da jolǵa qoyılǵan.